Un petit garçon, les cheveux blonds, la tête d'un ange, joue à la guerre, imite ses frères qui imitent les hommes. Rose et mignon comme tout lardon qui sort des langes. Les yeux très clairs, les yeux de sa mère, oh, comme trois pommes. Il a eu de la chance, à la naissance, la petite crapule. Il a vu le jour bordé d'amour dans une clinique. Par en vieille France, le nom commence en particules. Le fait l'entoure, le par d'atour très catholique. Famille nombreuse, famille heureuse, famille modèle. Propriété, voilier l'été, chien de race. Grand-mère gâteuse, tante religieuse, cousine si belle. Dans leur chemisier, leur jupe plissée, première de la classe. Et sa mère attendrie qui guette son mari qu'elle aime comme un père. Jeune nouveau foyer qui surveille la portée, la couve et la nourrit. Qui accouche, ravie tous les ans et demi sans se mettre en jachère. Sans se laisser souffler, grenouille de bénitier, elle veut son paradis. Elle regarde émue son marmot ingénu qui s'amuse à la guerre. Qui avec ses frangins, toute sa bande de cousins se chamaille dans le parc. Ses gosses roses et joufflus dont elle torche les culs et dont elle est si fière. Qui se refont verts d'un puits, poussent des cris d'indiens, se fabriquent des arcs. Le chérubin, le doux bambin se développe. Il a l'enfance jouée d'avance de ses grands frères. Il fait son chemin, se fait des copains aux scouts d'Europe. Et déjà pense servir la France et faire carrière. Collège privé, lycée privé, catéchisme. Une gueule d'amour avec ça, tout pour réussir. Tête rasée par Cassiré, du charisme. Et enfin le jour du fameux concours de Saint-Cyr. Il est reçu, il est bisu, il fait ses classes. Travaille beaucoup, se prend des coups, c'est en donné. Il est promu et reconnu, il se surpasse. Et ça vaut le coup, vient le jour où les diplômés. Ce jour-là, tout son clan assiste fièrement aux rites officiels. Toute la clique des tarés est là costumée comme pour un carnaval. Les discours navrants des petits dirigeants et puis vient le cocktail. Les casquettes lancées dans des cris de gaieté qui ouvrent enfin le bal. Et au milieu des bravos, sa mère dans un sanglot qui l'embrasse, qui rigole. Heureuse, exaltée d'avoir une lignée dont elle puisse être si fière. Dieu que son fils est beau, elle touche son calot, elle rajuste son col. Rien ne fait plus rêver qu'un jeune homme officier. Surtout en temps de guerre. Gauche, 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 droite, gauche, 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 droite, gauche, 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 droite, gauche, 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 droite, gauche. Ma chère maman, écrit-il dans ses rares courriers. Et puis s'ensuit le long récit de ses faits d'armes. Enrobé dans des mots gluants et empoulés, il a le souci, sa mère, de lui tirer des larmes. Et elle pleureuse, elle rageuse, elle défaite, elle chagrin qui prend ses mains pour des mouchoirs. Elle reste pieuse et courageuse, elle se tient prête, elle prie pour qu'enfin sonne la fin et la victoire. Et un matin, il s'en revient son cher enfant. Il fait très beau, la météo se moque des clichés. Il s'en revient dans du sapin, les pieds devant, sous un drapeau, le papier cadeau de l'armée. Et sa mère effondrée, qui paraît étonnée de cette fin brutale. Peut-être pensait-elle son fiston immortel, et que croyait-elle l'idiote, que son môme officier était immunisé, qu'il déviait les balles. Le monde est bien cruel, elle s'en remet au ciel, l'imbuvable bigote. Mais le plus révoltant, c'est que cette chère maman ne l'est pas révoltée. Elle ne vomit même pas contre Dieu ni l'État, un légitime venin. Le jour de l'enterrement, elle reçoit dignement la famille endeuillée, qui lui presse le bras et qui se dit tout bas que le noir lui va bien. Et elle croise les bras et elle se dit tout bas que le noir lui va bien.